Saint-Cast. Brume d'ambre et d'aurore où tremblent des rayons. Les Ébions sont des châteaux de rêve qu'on dirait construits avec des nuages, dans le ciel de fluide pâle, un rien bleuit. Lourd rempart, grosse tour basse, au jour d'orage, les Ébions sont des sinistres burdes, sous de furieux vols d'ailes de suie. Ils profilent de longues villes irisées, sur une immense plaine chatoyante et floue. Ils massent des armadas aux voiles rosés, ou des troupes d'oiseaux géants droits sur la houle, par des soirs de bleuets et de fleurs de pêcher, quand les lentes vagues semblent joncher de tendres pétales changeants. Quand les nuages de perles prennent des formes voluptueuses dans la lumière câline, les Ébions, d'un pâle incarnat velouté et modelé par une caresse de l'air, évoquent la mélancolie sereine et le mystère, en la solitude marine, d'un passage floral des ultimes sirènes. La ville hantée. Après les sentes creuses rosement fleuries, tépées dans leur vert crépuscule feuillu, et le trouble bonheur inquiètement tapi, au front des ondes frissonnantes des avenues. Après la gloire assez incomprise qui nimbe, d'Orphome éclaire les nobles villas des faiseurs, les sveltes filles qui se tassaient en corymbe, de coiffes blanches d'un luisant frêle de fleurs, s'égayent sur le haut rivage, au fol air libre. Et la molle révolte bleue de l'eau s'ébroue, sous des crinières écumeuses qui se givrent, d'un froid fourmillement roulant d'étoiles ivres. Puis la plage s'éloigne, et la muraille hindoue, qui, loin du Gange au long sommeil fluant d'eau lourde, plonge comme un brun gau de pagode dans la mer, glisse et recule plus ardemment mordoré. La flèche noire du bateau vibre et oscille, sous des bouquets surjaissants de fumée cuivrée, et griffe une blancheur surgit d'étranges villes qui montent, haute et droite et due dans le ciel, sous un roide clocher, maussade dans l'air vermeil. Une rousse lueur s'éveille aux yeux des filles, comme un faible reflet de torride soleil. Adieu effraisant nuit vert d'éclat, sous l'air amé, adieu souci de pur trafic et de gains lourds. Voici les portes d'albe et de rose lumière sur le mystérieux de la ville d'amour. Ces rues calmes m'ont tant conduit de jeune homme, dont celui-là bien sûr que chacune aimera, encore brûlé par les flammes des là-bas, fou de visionner en des prunelles sombres, vers des belles flétries banales, hélas, mais noyé dans l'astral éclat des mets lointaines, que la ville est peuplée de fantômes troublants, et coursoirs mauves, en la mélancolie sereine, du ciel comme plus haut, des flots comme plus lents, les filles reviendront, bizarres et fermées, portant, à leur insu, vers leur froide maison, l'âme fervide et les fureurs de passion, de l'Inde fauve et des brunes îles pâmées. La grève. Arrêt des forêts aux frémissants arcanes verts. La grève blonde est un Sahara d'or humide, avec tout le relief étrange du désert. Et une fauve qui monte en pyramide, ou en molle tente aux lentes courbes. Et les dépressions d'or plus sombres où s'endorment. Les chevaux, les sevkas,
dans les eaux lourdes, ont des reflets de froid métal brillants et mornes, angoissants comme des sourires ennemis, et les longues traînées de coquilles blêmies, qui semblent des ossuaires mystérieux, et les malingres oasis de chardon bleu. L'île pâle. Vue du haut, secs rochers qui font au loin les flots, comme elle aimait bizarrement l'île perdue. Sur l'ondulante plaine d'émeraude flou, l'île si proche, si vague, et plus inconnue que les terres noyant l'azur des tropiques macule sur les mers fabuleuses du sud. La même brise courbe, indifférente et rude, l'aurore des pommiers de vergers idylliques, le rose sourire de la grande terre en fleurs, et fait rouler au creux des vallées invisibles les végétations des mystères de l'île, faible profil de cuivre pâle en des vapeurs, de fous reflets d'or, de verre montent à la même heure, pour se fondre en la même bruine de clarté, des larges baies qui doublent les forêts côtières, et de la vaste coulée, en un coin écarté, une aurore cachée dans les rocs insulaires, étroit miroir où joue l'ombre d'une herbe frêle. Mais tout s'ignore des quelques humains nichés, à l'abri des pierreux remparts de l'île pâle, épars sur le sol maigre et qui ne se révèlent que par de minces traînettes ou effilochées, de fumée bise ou bleue ou nuancée de pâle. D'autres baies savent les sillages des canaux, qu'ils lancent vers la longue côte nourricière, d'ici point noir, des bris jetés filant sur l'eau. Et l'on rêve à l'approche et nébuleuse terre, à sa grève, au silence effarant de ses ports, à ses côtés, plus ignorés de l'autre bord, que rongent insensiblement les flots du large, à des sites bornés et peut-être divins. Qui serait? Pourquoi non? Les grisants paysages, cherchés à des milliers de lieues, toujours en vain, et visions de chair passée, nous attendraient dans ces lignes, cernant une tache cuivrée, murée entre deux caps unis par le lointain. Et pourquoi ne serait-ce pas l'île voilée qui contiendrait, fleur âcre entre les fleurs marines, la sauvage beauté que ma folie devine? Cruelle et chère mon âme désemparée, la sombre héros qui est dur appelé au jour noir. Peut-être ses regards vont-ils croiser les miens, de si loin, à travers l'air gris bleuté, ou bien cherche-t-il la forêt visible au sombre moire, si douce quand les rêves espéraux la fleurissent, si veloutée, si près des rocheux promontoires, la forêt au soupir, les oaristis. Chemin. Sente si loin de tout, dans le désert breton, désert vert animé de mirages de fées, sente si enfermé dans le feuillu profond,
dans la sauvagerie ondante des buissons et le mystère velouté des pins, frôlé par une brise humide et si dolemment bleue, qui me montrait, sur les taillis ébouriffés, rebrousser les flots d'allemans bleus à des lieux, comme vous me souliez aux sentes de trappeurs, du brutal, farouche et fauve encens de vos fleurs. Oh, la folie de ma liberté fanfarante, et comme vous m'avez fait comprendre le soir, par le roux désespoir des lueurs déclinantes, le bonheur d'être seul parmi vos rouges souches, la volupté d'être si loin, et l'effroi noir, et la tristesse du petit chaperon rouge. La goélette. La femme rude, à l'air hagard, aux yeux meurtris, qui regarde, penchée à sa haute fenêtre, le port, gouffre étroit dans les rocs fauves et gris, puis le ciel floral où des étoiles vont naître, l'exquis et triste vol des goélands dans l'air, le doux adieu lilas des falaises voisines, les clochers roses qui veillent sur les collines, et la ville, au grand jour d'urnage de pierre, qui darde maintenant sa flèche incarnadine vers les nuées où glissent des formes changeantes. La femme navrée aux prunelles expectantes, dont le regard, obstinément revient au port, ne voit plus, sur les courtes vagues mutinées, la noire goélette roulant bord sur bord, ou se cabrant en virevolte forcenée, comme prête à briser la chaîne qui la tient, mouillée à l'abri des récifs grondants, mais bien une âme sombre qui bondit, emprisonnée.